Hwnkhe jotono hambai, khatung khaja khe chwngno lamsokmani bagwi, chini David babu sai thangkha. Chwng tabok twma samung khainai, obo chwng tabok ni simi saimaya kho, chwng action plan swnamnai. Twma khe chwng bubagrani uansukmungno bahai khe samung charwnai, chwng saktharwi jotoni chubachu bai ma tanglainai. Teibo chwng oro jagao tabok chini bwskango ponchayat bhittik chini tangnai motharokbo daityo jotono ma bainai, ang jemon CM daityo mamani hai nirokbo ponchayat bhittik daityo manai. Hwnkhe daityo ma hai khe nijeni ponchayat o bahai khe nini ani kwrwi, bo BJP, bo CPM, bo Congress hwnyawi bahai khe chini chukya borokno chwng bahai tisalai manai. Bono se ma uansuknai. Chwng vote lorai khailai phuru BJP, Congress, CPM jepha hwnlai laha. Kintu tabok koisa bui kwrwi. Joto se chwng development no first priority ma rwnai, kaham ma khlainai, nini ani hwnyawi bwskango daityo janja berjakmani no kaham khe ma palai lainai. Hwnkhe thangnai rogo chwng chongjaknai neta rokno kwbangma nugo, daityo ma rwrwi chok nungwi kwnwi kwthang mili laila hinkhe mangso paiwi chok nunglaiwi tongo, ponchayat ni samung roksa kaham khe nailai maya wngmani chwng nugo. Jate chini Tipra Mothani wngwi bo hai khe barja mankha hinkhe bo hai ta wng baijadi. Chwng bo haino sacrifice khainai hin uansuk khe si aro jaga nwng barja nadi hai hinkhe bono sacrifice khaimaya chok nungya tongmaya nini kwnwi kwthang mili khe mangso chalaiya khe tongmaya ja hinkhe suja kok o daityo no ta nadi. Tani hinkhe jonogon chwngno naisai tongo, chini samungni bisingtwi, chini Tipra Mothani bisingtwi bwskango chini ha no bahai khe unnoti khaimanai, develop khaimanai, bo se chini Tipra Motha tei bubagrani nahormung. Jotono hambai, ang tei kok kwbang saya, haino hai malai phinai, continue ni phai tongnai, khwna Molsom area o koyekta para o chwng guri phainai, visit khai phainai, aro bo nirok loge rok bai jadi, thangwi nailainai, boro jaga twma somosya tong chwng note khailainai, bahai khe chwng samung khaini nang, first step chwng priority nalainai, jodio chwng doptor bhittik kuno samung maya kho, hai phano chini somosya no chwng ma nailaigra nai swkang ni simi nw. Tini bo holiday, khwna bo holiday. Hani bang o holiday jora o kisa masa je guri mamani guri nainai. Boni pore office o chwng thangwi nainai. Office o kwbangma officer rok bai malainai. Boro jaga twma somosya tong totho rok nalainai. Boni pore bwskango twlwk twlwk chwng samung agonai. Jotono hambai.